Quer nessa Organização Internacional para Desenvolvimento no Humanitário, deve serviço a Timor-Leste, desde que tinham reunido a Tocia sem lo recinhado. E a quinta, né? Quer celebrar o aniversário para Dala Tolo Nulo e a Tinan, né? E a campão quer para repetir de lei. Quer na missão em Timor-Leste a tu suporta para a comunidade no parceiro Sira, onde responde para a situação pobreza no injustiça que acontece em Railaran. Loron, ida ne importante tebes. Tamba for oportunidade. Mai ita atu pausa u itwan. No reflecta conaba actu humanidade, larandiak, no sabisu makasira, nebe mak reflect mak I ita hetan ona, husi participante projectu sira, lida local, parceru sira husi governo, no sociedade civil, apoyante sira, no doado sira, no equipa kenian. Iha Tinan tolonulu ne nia laram. Kenia misaun Iha Timor-Leste mak atu supporta uma kain sira, comunidade no paseru sira, hodi respondi ba situasaun pobreza no injustiça social Iha parte rural sira Iha rai laram. Ke comensa supporta comunidade no uma kain sira Iha Timor-Leste Iha Tinan rihun ida atu sia, sianulu resin heart. No Iha tempu neba, contextu area rural nian la Hanasan ho agora. Amanea supporta inicialmente foca ba comunidade sira nebe mak lakon hela fatin. No menos aihan, nebe mak hasoru hela desafios humanitaria sira. Liuhusi amanea sabisu, care supporta ona governo constitucional sira, no paseru sociedade civil local sira, atu hadiak educação infantil, a força sistema sera ba Saudi inan no wan nian, nomos oportunidade economia ba feto, no hadiak agricultura, no productividade sera iha area rural. Além de nele, Leonora Barros agradece ba quer iha Timor-Leste, nebe mak suporta un feto rural sera li husi programa OIOIN. Hau sinti contento I no a presetebes ba programa ne. Tamba ho programa ne hau bele ha forsa hau nefeto maluk sira liliu ami iha suku no aldea nebe rurais tebes. Tamba informasaun nebe hau rona hau bele fahe no hatu tamba hau ne kolega feto sira. Liliu ba hau ne grupu I hau ne suku na ondea rasi. Hau sinti programa ha forsa ne kapas tep tebes sira bele ha fahe sirna matene lihosi kapasitasaun nebe amirona no sira for informasaun barak tebes ba ami liliu feto no joven feto sira nebe I hau ni suku na ni dera sik no ni grupu rasi hau ni grupu agrikultura hau ni grupu narang brau rusa mu iha suku lemileteng aldea orbeto daudau ne keria Timor Leste pronto continua to fo suporta ba komunidade sira ba hira mos situasaun emergensia sira I railaran I ambitu selebrasaun ne mos jornalista fo insae na intolu halo entrevista bada ko embaixadora Nova Zelândia e Timor Leste embaixadora Estados Unidos América e Timor Leste no adjunto missão ba Austrália e Timor Leste.